Rumah itu baru ditempati sebuah keluarga kecil. Lingkungannya tenang, harga sewanya murah, dan tidak ada tanda aneh. Malam ketiga sang ayah terbangun karena suara air menetes. Bukan dari kamar mandi, tapi dari arah toren di belakang rumah. Ia naik ke atap. Penutup toren tertutup rapat. Namun dari dalam terdengar suara seperti orang mengaduk air. Ia mengetuk toren. Suara itu berhenti. Saat kembali turun, istrinya berkata pelan, "Barusan ada yang manggil nama kamu dari kamar anak." Mereka memeriksa kamar. Anaknya tertidur lelap. Keesokan harinya tetangga baru bercerita, rumah itu dulu kosong karena pemilik lamanya ditemukan meninggal di dalam toren.